say no more to diabetes, and say no more to high blood pressure, say no more to high cholesterol, and no more to high blood sugar. Igbo mụrụ nze, Igbo mụrụ ọzọ. Ekene m unu. Anyị abatago n'ihe gbasara mgbọrọgwụ na mkpa ife. Nwanne m gee ntị na ndị Igbo si na mgbochi ọya ka mma karịa ọgwụgwọ ya, mana aghara ndụ kpaakụ onye iro erie. If you are battling from all this sickness or ailment for a very long time, biko bịara m nso. Try to share this video so that others can learn and benefit from it. Number one ingredient you will get from me is cinnamon stick. Go and get this cinnamon stick. Second one is lime, olumankresi. Third one is plantain flour. Plantain flour, as you are seeing it like this. Go and plug me plantain flour. And lastly are going to be the mango leaf. Mango leaf. How you can make use of it? When you gather these ingredients, wash it thoroughly and slice it. Put in the cooking pot. Pour it 5 liters of water and parboil it up to 20 to 30 minutes. You bring it down and you sieve it. Then, when you use more gua, because shan't your fuma. First thing in the early morning on empty stomach, you bury 1 grass tumbler. Empty stomach, 1 grass tumbler. And last thing, tupu ina ula, bury 1 grass tumbler. Akọwa na akọwa ka akọrọ gị n'akụkọ tupu ịma na ị ga-egbochi ọya tupu ọ dakwasa gị. Maka na ndị oyibo si prevention is better than cure. Stitch in time, save nine. Eme ngwa ngwa, emeghara ọdachi. Biko onwe onye nwere maọbụ onye ma na ya diabetes, na complain high cholesterol, nwere blood in sugar, na PP ye na agbago na agbatu. Biko, I want you to recommend this video to him or to her so that ka o nwee ike isi nya wee mee gịnị butu nya bụ ọya ma chụọ nya bụ ọya ukwu eru ana. Maka na nke ikpeazụ a bụ na onye rụọ ụka ụfụ n'anya, onye ji inwe ogwugwu ọnwụgharị udo. Agwara m gị sị gị na ọ bụ mgbọrọgwụ na-abọ maọbụ ịtọ ka dibịa ji aka ibe ya, na dibịa agwọka bụ na chi asị na ihe ga-eme, na ọ na-abụ dibịa gwụọ ọla bụ na ọ na-asọ nsọ chi. Igbo bụ Igbo, aka mbụ nwanne gị bụ Maazi-UC. Ụmụnne anyị, mbọsị a ga-akpụ isi ka akpụ ana n'afọ ọnụ nke onye chi na zekwara ka emesịa.